Ibwega sana muraithiria umwega wa Meru TV, ni utuku bungi bubwega bubuthongi buria Mwathani atunenkerete, nikenda tukomba kwithirwa tugite na mbere na kuthondeka family cietu ndene ya kiriniki kia micii. Na ndene ya studio cietu ntuku iji ya narua, muraithiria umwega, twina mutaaramu wigie mantu ja relationship, ajaiji sana sana, niuntu bwa kwithirwa mantu ombite kwithirwa akithomera na kuringana ena a lot of knowledge about family, about courtship and all those things. Na niuntu bwa gitumi kiu, muraithiria umwega, nkomba kwithirwa nkimunenkera kanya, indi omba kwithirwa uririti riitwa riakwa kuma riria turiganite, mbitwa Gloria Mwirigi, na twithagira twikuretera kiriniki kia micii o ntuku cionthe cia Jumatano utuku. Kuu, ndarika cia nandi, mbitikiria mbumbe kwithirwa nkigwata mutaaramu wetu ugeni, aukethie, na kumira umuraithiria umwega wa Meru TV, tukomba kwithirwa tugita na mbere. Karibu sana, Mister Wonders. Thank you very much. Ibwega. Riitwa mbitagwo Ben Wonders. My covenant name. Na imbendete Murungu. Tondu na ameniokoa. Yes. I will mix, nita mix Kiswahili, yeah, go ahead. Kizungu. Yeah. Na Mungu atatusaidia. So, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nimekuwa hapa kama mmoja wa wale ambao wameoa, wamekuwa na familia. Ningetaka kusema hii ni mwaka yangu ya 20 sasa. Muraithiria umwega wa Meru TV, jora uri kiara jatibati gwitikirika. Na ntuku iji ya narua ndomba kwithirwa nkimu request ombe kwithirwa agitwariria mantu jegie uria communication breakdown yumbite kwithirwa iki affect so many marriages, na thaa iji niyo topic yetite kwa andu, na ndingiromba tumbe kwithirwa twikunura matu jetu, nikenda tukomba kwithirwa tukigua. Omba kwithirwa thaa iji even as we speak, gukunjite nguo ciaku wita, niuntu bwa kwithirwa iburaranirie buthuki, kana kwina mantu utirombere kwithirwa ukigwatwa, yani waria jatigwatwa i mwekuru oku kana i mukuru oku, na right now you are like, kambu magaruke na nciitire. Tafadhali nguo iu cokia bedroom, twambe tuthirie mubango, twathiria, ukoona utibateri gwita. Thank you very much. Karibu sana, Wonders. Thank you very much. Wa mbere, mbambe mbuge kana marriage ni mzuri. Hata hii siku ya leo ni mpya. Wow. Ya jana ndio ilikuwa na makosa. Hii ni Siku ya jana ni old. Na hiyo ni yaliyopita. Na kama ni yaliyopita, na tuko na wewe leo, na hatukuachana na jana, wakati tulikuwa na hiyo shida. Then ni kusema Mungu ametupea leo ili tufanye kitu ingine mpya. Ile itajenga kesho. Tuachane na ile ilipita. Na hiyo itakujia wapi? Yes, nilikosewa sana jana. Kupitia maneno. Na niko happy. Na ile maneno haikuniua, I'm still high. Ai, maneno haikukuua. Niko hai. Na kwa sababu Mungu ameniweka hai mpaka leo, niko na huyu wife nilioa. Then